Assalamualaikum dan selamat malam bosku. Oke, untuk kali ini saya mau kongsikan sedikit cara penukaran water pump untuk kereta Proton Saga BLM, FL, FLX pun sama, ataupun jenis-jenis kereta Proton yang berinjinkan Kempro seperti Exora, Pesona, apa lagi, atau apa sih lah, yang penting engine Kempro. Oke, water pump, kalau kayak sahabat mau tahu, water pump tuh nih bentuk dia macam nih lah. Ini untuk kereta Proton Saga BLM ataupun engine Kempro sama. Oke, letak dia di bahagian timing bell sini. Oke, cara buka dan pasang dia untuk penukaran water pump, dia lebih kurang juga cara buka pasang timing bell. Jadi bagi pendapat saya atau pandangan saya, bila kita tukar timing bell ataupun kita tukar water pump, sebaiknya tukar sekali kedua-duanya lah, supaya kita tidak dua kali kerja ataupun dipanggil double charge. Oke. Tapi untuk kali ini saya buat kereta untuk kereta saya sendiri, jadi saya pun layan saya lah tukar water pump saya. Oke, untuk video kali ini kita layan penukaran water pump saya untuk timing bell. Nanti akan datang saya coba buat satu video. Oke, jom kita mulakan. Oke, step pertama kita pergi dari sebelah atas, macam yang saya cakap tadi, tukar water pump. Cara dia atau cara buka dan pasang dia kurang sikit lagi lah, sama juga tukar timing bell. Oke, kita kena buka nih kabel dengan skru size 68. Dia ada 3 biji, sini satu, oke, di bawah sini satu. Kita buka tuh skru, cabut ini kabel. Oke, di sini 3 biji skru kita sudah buka, size 8 mm. Oke, untuk cabut kabel timing bell nih, kabel dia. Oke, dia kena ada kumpu sedikit tau. Kita kena keluarkan atas dulu nih, nampak atas dulu. Oleh kena saya kerja sendiri, saya sendiri record, saya sendirian, mungkin agak susah kalau satu tangan, tapi saya akan coba. Oke, selepas kita keluarkan lubang yang sebelah atas, oke, yang sebelah belakang engine kita coba keluarkan dulu, bagi dia sedikit miring atau sengit. Oke, lepas itu barulah kita cabut dia. Oke, nih. Oke, untuk step yang kedua, kita boleh longgarkan 3 biji skru size 68 juga untuk puli water pump. Oke, selepas 3 biji skru water pump kita longgarkan saya, bukan buka terus. Oke, kita boleh buka belting ataupun cabut belting dia dulu. Oke, selepas belting sudah dibuka, kita boleh keluarkan skru water pump. Oke, 3 biji skru water pump sudah dikeluarkan. Lepas itu kita boleh cabut puli water pump. Oke, ini puli water pump. Puli water pump sudah keluar, kita pergi di sebelah bawah. Oke, untuk bagian bawah kita kena buka atau keluarkan kabel nih.
dengan skru berapa biji sih? 1 2 3 4 biji, 5 biji skru size nomor 10. Selepas semua skru kabel ini kita sudah buka, ada 5 biji, kita boleh cabut dia keluar. Oke, dia ada 5 biji. Oke, step seterusnya kita keluarkan tensioner bearing nih dengan 2 biji skru. Sebiji ini size 13, yang ini 12 mm, tapi kalau ikut asal dia 10 mm, tapi untuk ini saya sudah tukar guna 12 mm. Oke, ini tensioner bearing dia ada 2 biji skru sih ya, satu 13 dan satu lagi 12 mm untuk kereta saya, tapi kalau asal dia 10 mm untuk sini, tapi saya sudah tukar pergi 12 mm sebab hari itu saya pernah buka dia loose. Oke, ini tensioner dia. Sebelum saya terlupa, water pump kenapa saya tukar dia? Biasanya water pump kan ada 3 sebab kenapa kita perlu tukar water pump. Oke, yang pertama mungkin sebab masa dia atau tempo dia sudah cukup. Yang kedua biasa terjadi dia bocor air, dan untuk yang ketiga dia bearing tuh rusak. Itu sebab dia bunyi kasar. Nah, untuk case saya ini dia bearing rusak. Saya lupa buat video tadi bagi kamu orang tengok lah. Kalau kita goyang-goyang ataupun kita pusing dia macam ni kan, kita dapat rasa yang dia ada rasa kasar sangat. Bila kita goyang pun dia goyang lah. Oke. Kalau sahabat-sahabat di sana mau confirm dia water pump rusak atau tidak, boleh tengoklah, boleh goyang ataupun coba pusing dia selepas kita buka tuh fan bell, kita boleh coba pusing dia. Oke. Untuk step seterusnya, dengan menggunakan mudah kita boleh buka dan cabut. Oke, ini keadaan main puli. Selepas itu dengan menggunakan coupling size 8 mm kita buka, kalau tidak siap saya dia ada 5 biji skru kabel yang sebelah bawah. Oke, ini keadaan kabel yang di sebelah bawah, dia ada 5 biji skru. Oke, 2 kiri kanan, 1 tengah. Oke, selepas kabel atas dan bawah kita sudah buka, macam inilah keadaannya. Oke, untuk step yang seterusnya kita cari dulu timing dia, betulkan marking timing dia, cam puli dan crankshaft puli. Oke, ini marking untuk crankshaft puli. Dia ada satu garis di sini rata pergi anak panah yang ada di kabel. Begitu juga yang di sebelah belakang dia. Oke, nampak jelas. Di sini ada satu garis, belakang tuh pun ada. Rata dengan uap kabel atas. Oke, untuk sebelah bawah crankshaft puli. Oke, dia ada dua. Kita boleh, kalau jelas nampak ada satu titik. Dia ada satu anak panah di bawah, ataupun pin nih dia ada anak panah satu di atas.
Oke, pastikan dia rata. Tapi untuk buka tidaklah terlalu penting, tapi masa kita pasang pastikan dia tepat. Oke, sekarang kita hampir selesai. Kita timing sudah ngam, kita boleh buka nih bearing kita, bearing timing belt dengan menggunakan size spana size 14 mm, pusing arah lawan jam. Oke, kita sudah berjaya cabut. Oke, selepas bearing itu sudah keluar, belting nih kita timing belt, kita boleh angkat naik ke atas supaya tidak mengganggu. Oke, macam yang saya cakap tadi, dari awal tukar water pump kurang sedikit lagi sama kerjanya dengan tukar timing belt. Jadi tidak heran lah kalau di luar sana atau pemain-pemain kita minta upah yang sama. Tukar water pump sama tukar timing belt sama upah dia. Sebab beza dia, mungkin kalau kita tidak tukar timing belt, engine mounting kita tidak buka, apalagi cam pulley kita tidak buka. Itu saja, 3 benda ini saja. Yang lain semua sama mau buka. Itu sebab nasihat saya, bila kita tukar timing belt, tukarlah sekali water pump. Oke, step yang terakhir, kita buka skru water pump. Oke, dia ada berapa biji? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dia ada 10 biji size 10 mm. Selepas kita sudah buka semua 10 biji skru dia, 10 biji. Oke, dia ada 8 biji yang kecil, 2 biji yang besar, tapi size sama 10 mm. Oke, kita ambil satu besi, sebab dia ada gam, jadi kita kena bagi ketok sedikit. Oke. Inilah keadaan selepas water pump kita sudah buka. Oke, seperti biasa, sebelum kita buat pemasangan yang baru, kita buat pembandingan dulu, bandingkan antara baru sama lama. Oke, macam yang saya cakap tadi, water pump rosak dia ada 2 sebab. Pertama, dia leaking air. Yang kedua tuh bearing dalam dia ini rosak ataupun sudah pecah. Dengan kalau kita mau tahu dia rosak atau dia sudah pecah bearing tuh, kita pusing puli ini kan, kita pun sudah boleh rasa yang dia ada sangkut-sangkut tuh, ataupun kita goyang, dia goyang. Kalau dibanding dengan yang baru, bila kita pusing dia rasa sedap saya, lagipun dia tidak ada goyang lah. Oke, lepas nih kita boleh terus pasang yang baru. Sebelum pasang jangan lupa gam-gam yang ada di body engine tuh kita bersihkan dulu. Oke, lagi satu, kalau sahabat mau tahu brand water pump yang saya guna, ini dia GNS.
Harga water pump ni saya beli dekat Shopee, kalau saya tidak silap dalam 65. Okey. Untuk tensioner dia pula saya beli di Shopee juga. Ini murah saya beli yang brand biasa saya. Kalau saya tidak silap dalam 45 lah. Nanti saya sediakan link dia di ruang komen terus. Mana tahu siapa ada yang berminat atau perlu, boleh tekan link yang ada lah. Oke, sebelum pasang water pump, walaupun dia datang sekali dengan o-ring dia atau gasket dia tuh, kita sapu sedikit silikon gum, manja-manja saja tuh. Water pump sudah pasang, nut pun semua 10 biji sudah ikat. Saya tidak dapat record sebab saya pasang, saya juga yang pegang kamera. Oke, selepas pasang water pump, kita boleh teruskan pasang timing bell. Untuk timing bell, sebelum kita pasang, pastikan camshaft pulley marking dia tuh tepat kiri dan kanan. Oke, di bawah pun sama, kita pastikan dia marking tidak lari, baru kita boleh pasang itu timing bell. Oke, timing bell sudah pasang, tensioner dia pun sudah pasang. Jangan terlalu kencang dan jangan terlalu kendur, yang sedang-sedang sajalah. Lepas itu pastikan timing atas, sekali lagi kita tengok jangan ada lari. Begitu juga dengan sebelah bawah. Oke, selepas timing bell sudah pasang, kita boleh pasang ya benda yang lain. Macam mana yang kita buka, macam tu lagi kita pasang. Mungkin pemasangan yang lain saya tidak dapat record sebab saya perlu cepat sedikit. Lagi pula yang lain tu tidaklah begitu susah, tinggal pasang kabel atas bawah dengan puli dia. Oke, project hampir siap, tinggal pasang kabel atas. Tapi di sini saya start dulu. Nampaknya bunyi dia sebelum dengan selepas kita tukar water pump jauh beza. Saya rasa setakat ini saja perkongsian yang saya mampu bagi. Sekiranya bosku di luar sana mau pasang sendiri atau coba belajar pasang sendiri, boleh coba. Benda ni tidaklah susah sangat pun. Yang penting kita ada kemahuan. Sekiranya ada yang kurang jelas, boleh tinggalkan komen. InsyaAllah saya akan balas secepatnya. Sekarang saya tinggal pasang kabel atas. Tentu siap. Saya rasa setakat ini saya video yang saya dapat bagi. Semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum.